Tabuk ang koinai, khum rwgwi borom yapharnani bagwi chini YTF Central Committee ni borom gwnang GS Kripesh Debbarma no. Tabuk chwng je rwnai rok jotono kaisa kaisa rwnai. Yang basa diwa joto basa photo da kaisa. Yang uklo phai joto photo da kaisa. Erke khe nai. He, hodi. Nokore no. Nokore no kaisa. Sotokhe lago, botokoro sotokhe lago. Belai khe hambai. Tini 44 day of Kokborok Language Day. Obono twiwi chwng tini party Tipra Motha, YTF, TWF ni bakhaktwi je 44 tomo Kokborokni sal, obono twi chwng tini ino kaisa chikon sa chwng kaisa omo khaikha je lai thanai agio chini Kokborok ni je amani kok, obono twi jara andolon khai thangwi sohid ongnairok, bongni je obodan baino tini chwng Kokborok sal, tini chwng school, college, hingke bibinno sikha protistano ei je Kokborok language, obo kaisa chini Tripura rajyogo official language hisabe obo swikriti mankha. Totkalin 1979 sal obo Bidhan Sabha go pass wngkha bill. Oboni simi oro je choba khai thanairok chini Onindra Tripura song, Sorgiyo Samacharan Tripura rok, aro chini je Nogendra Jamatia song bo Kokborokno chalu khaina bagwi onek andolon choba khaiwi chwng tini aswk jora phai sokphaikha. To Kokborok obo actually obo Indo-Tibetan, obo kaisa related chini Uttor Purbanchal rajyogo Indo-Tibetan, Tibetan, hingke chini je Uttor Purbanchal rajyogo jemon Boro, Dimasa, aro onnanno je Garo, omo hai je jonogosti tongnai, o kok bai chini kok gwdal laijak. Hingke chwng Tripura go, jara Tripura go bosobas khai tongnai, bishes khaiwi Kokborok sanairok, Debbarma, Koloi, Uchoi, Jamatia, Riang, omo hai khe Bongser rok, obo chwng joto Kokborok sanai gusti rok. Kintu Halam bai Koloi bong je community alada wngphung, bongni kok bai chini kok mil tongo, related tongo. Hingke omo hai kheno chwng joto chwng bai chwng thansa khaino chwng chini kok bai chwng gwdal laijak. To agami dino kok mane language, kok hingke language, borok mane people, Ingraji bai de. To obono kok chini amani kok obo agami dino aro jate school level o, college level o aro pirjak thong, obo develop wng thong, chwng government thani bo nainai. Agami dino chini je Kokborok no twiwi bibinno library ebong bibinno sikha protistano obo jate aro kuar khai jate obo prochar wngna bagwi to chwng chini ei je 44 day of Kokborok Divas chwng palai kha ino party office o.